Aajuna Nikkuliinnguaq Kortsen autismimik innarluuteqartoq. Nikkuliinnguaq titartakkaminik qalipakkaminillu Taseralimmi saqqummersitsivoq qulequtserneqarsimasumik Illut Qasigiakkut. Saqqummersitailu januaarip 25-ani ammaanersiorneqarput. Kissaatigisimavaa inuit amerlanngitsut ammaanersiornermi najuutissasut autismeqarnini pissutigalugu inuit amerlasuut akornanniissinnaannginnami. Aallakaatitami matumani takussavagut Taseraliup pisortaa oqaaseqartoq, Nikkuliinnguaq oqaaseqartoq, kiisalu Nikkuliinnguup meeraaqatigisimasaa arnaq aamma oqaaseqartoq. Nasisara Nikkuliinnguaq. Siullermik inuinni pilluakutsoorit. Imaallaat maani inuuissiortorujoorpatsigit taamaasilluta. Assorujussuaq qujarusuppunga akuersinikuugavit suliannik maani Taseralimmi saqqummersitsinissannik. Suliatit takullugit isiginnaarlugit assut nuannerpoq. Uummatikkut pitsaasumik attortinnarluni. Tulluusimaaqaagut Illerpiaq maani Taseralimmi saqqummersitsiniarlutit akuersininnit. Taamaasillutit autismimik pissusilittut ersinngitsumik innarluutillit sinnerlugillusooq taamatut iliuuseqarnerit saqqummersitsinerit aamma taakkununnga neriummik sunaluunniit ajornanngitsumik pineqarsinnaasoq imaluunniit anguneqarsinnaasoq imaqartutut isigigakku uanga taamatut akuersininnut. Torraaqutivit amerlasuut ilagivaat Japanimiinnikuusimagavit. Aamma Japanimiusut oqalussinnaagavit. Paasinikuugaramami qaammatit pingasungajaat. Japanimi paasisassarsiorlutit angalanikuusimasutit. Kisimiillutit. Taamalu inuit amerlanerit Japanimi. Kiisalu nunatsinni siullersaallutit pisussimasutit taaneqartartumik Shikoku 88 pisuk ila. Taanna nalunngilara paasinikuuara aamma 1200 kilometeriusoq. Assa. Suu. Taannalu ingerlaarfigisimasupajuugit aamma. Wow. Ilikkajasimaqigavillu aamma oqaasii ilikkapallassimavatit taamaasillutit. Suliatit pulaffigilluarsimallugit suliarinissaat nuannarisimaqigitsit paasivara oqaloqatiginnitsinni. Aamma malunnarpoq oqaluttuarnikkut qanoq itisuumik aamma eqqarsaatigisarsimagitsit. Saqqummersitatit saqqummiortulerakkit uagut naamik annuppoq. Qungujulasaqattaaginnartorujussuugami imaat annulerfiunnginnami. Eqikka immaqa pangutikujupulluunniit. Qungujulasaqattaangaarama taakkua isiginnaarlugit. Suliatit immikkuullaqqissaaramik alutornarluinnaqqissaarlutillu assullu nuannaarnarluni isiginnaarlugit. Aamma eqqarsaatigilluarsimagit suliat isumattaallu takkukkaangat aamma piviusorsiungaatsiarlutit aammalu itisuumik eqqarsarlutit titartaasarsimasutit qalipaallutillu. Ersarittupiloorujussuuvoq uanni aamma takorloorsinnaavara isiginnittussat aamma takusussallu taamaassagunnarsisut. Suli nuannaarnerulerpunga saqqummersitavit ilai kingusinnerulaakkut takkummata taakkua qalipakkat. Aa, uaa, taamaasioqattaarluta. Qasunimi taama taama oqarpunga illit taavalu amerlangaarmata nalulerlugu unarli imaluunniit unarli nivinngaaffissallu ilak killeqaleriataaramik imaannikuullunga. Aa, saqqummersitsivissaa taama annertutigisoq, qasunimi taama peqarpa. Sunaaffa amerlangaarmata iikkalluunniit naammanngitsut. Assut taanna nuannerpoq. Nalinginnaanngitsumik suliatit kusanarluinnartut kusanartorparpassuugamimmi. Tamaani Taseralimmi saqqummersikkusussimagakkit kingumut oqaqqissaanga assorujorujussuaq nuannaarutigivarput tamanna. Tulluusimaarlutalu assut qamuuna attortilluta aamma isiginnaarnerini nuannersumik ila. Annguaq aamma taama oqarsinnaavoq. Joo. Immikkuullarissuunerit paarilluaqqissaassavat. Taanna aamma illit ilisarnaatigissavat. Taannalu sianigeqqissaartuaannassavat siunissami aamma. Uanga taama isumaqarpunga. Qujanarlu maanga nunarsuarmut pitsittaasimagavit. Qujan. Saqqummersitatit imartuut piffissami tullinnguuttumi takuniarneqartussat neriuppunga amerlasuunik takuniarneqarumaartut. Aammalu uagutitulli nuannaalersitsitissaqattaassagunnarsisut nalunngilara. Pilluarit Taseralimmi siullerpaamik saqqummersitseqqaarninni. Uangalu tulluusimaarpunga oqaaseqartuusinnaagama ilaallungalu taamatut. Inuuissiortoq. En, to, tre. Hurra, hurra, hurra! Torrak. Autismi sunaava? Danmarkimi Socialstyrelseqarfiup nittartagaani ima allaaserineqarpoq: Issuaaneq. Autismi ineriartornermut annertuumik innarliisarpoq. Ilisarnaatigisarpaalu allaanerusumik kinguarsimanerusumillu ineriartortitsisarnera, soorlu inunnik peqateqarnermi, attaveqarniarnermi, uteqattaartumillu pissusilersornermik ilisarnaateqartarluni. Autismeqartup qanoq takutitsisarnera inummiit inummut assigiinngiiaartarpoq. Autismeqartut tamarmik inuunertik tamaat ilikkagaqariartortarput ineriartortarlutillu. Inuit allat assigalugit autismeqartut assigiinngiiaartunik nukittuffeqarput sapernartitaqarsinnaallutillu. Autismi inuup ineriartornerani assigiinngitsunik sunniuteqartarpoq. Autismeqartut ilaannut sakkortunerusarpoq, soorlu timikkut malunnarnerusumik innarluutigisarpaat, eqqarsartaatsikkut paasinninnissartik ajornakusoortinnerusarlugu imaluunniit sapernarisaqarnerusarlutik, sininniartarneq ajornartorsiutiginerusinnaallugu imaluunniit maluginiutitik ajornartorsiutigisinnaallugit. Meeqqanut, inuusuttunut inersimasunullu autismeqartunut iliuuseqassagaanni taakku ataasiakkaarlutik assigiinngissusiat aallaavigisariaqarpoq. Toqqissisimasumik ineriartornissaannut avatangiisiminnit eqqortumik tapersersorneqarnissaat pingaaruteqarpoq. Meeqqat, inuusuttut inersimasullu autismeqartut amerlasuut inuttulli allatulli pissuseqarsinnaasarput isikkoqarlutilluunniit, taamaammallu ingerlaannaq takuneqarsinnaasanngillat immikkut pisariaqartitsisuunersut sapernarisaqarnersulluunniit. Tamannalu pillugu paatsooqatigiinnerit pisarput paatsuuisumut annertuumik piumasaqarfiusinnaasarluni. Issuaaneq naavoq. Autismeqarneq pillugu Danmarkimi Socialstyrelsen nittartakkamini taama paasissutissaateqarpoq. Aluukkut, uanga ateqarpunga Nikku, Nikkulinnguaq. Ukioq kingulleq eqqumiitsuliornermik ilinniarfimmi naammassivunga. Aatsaavissuaq nammineerlunga saqqummersitsivunga. Siornatigut Ilulissani Sermermiuni Qasigiannguanilu katersugaasivimmi uge 41-ni saqqummersitsisarnikuuvunga. Ukioq kingulleq naammassigatta, qanormaa. Uge 41-ni saqqummersitsisarnikuuvugut ataatsimoorussamik. Ukioq kingulleq naammassigatta Katuamilu ilalerlunga saqqummersitsinikuullunga. Atuaqaterpassuakka ilagalugit. Tallimaalluta. Uku illut pingaarnertut saqqummiukkusuppakka. Illut qaattuussaralugillu iluasaarnanga nuannarersuarpakka. Eqqaamavara mikillunga ilama igalaanniit ittuanisaarpallaarlunga. Ittuanisaarpallaaraangama peqqusarlunga. Eqqaamiutsit ima qanoq oqassaanga, peqqusiileqiteqqinuatit. Taanna eqqaamanerpaasarpara. Taava nalusaani igalaanni nippunniarsaarsuaq takkukkaat anarniapallattarlu. Illut pingaarnertut saqqummiukkusuppakka. Pissutigalugu illut inuttut allatut naleqartittarakkit. Illut Qasigiannguaniittut naappugut ilaquttatut pisarpakka. Qaatuussaralugillu Qasigiannguani peroriartorpunga. Isikkanilinnik ukioqalerama Ilulissanut pinikuullunga. Ilulissanut pigama illut Ilulissarmiut. Kammattaaralugillu ikinngutitaarakka. Soorlu inuit ikinngutitaarissarigut. Uku qaatuussakka ilaat marluk titartakkanni ilaatikkusussimavakka. Siulleq Sukkulaajusaq ateqarpoq John Sukkulaaq, aappaalu qorsu Jonathan Sukkulaaq illu naalungiarsuulluguli aata aanakkullu najorparput. Illunnguaq eqqissisimasoq. Pikkoriffinnut pikkorissoq assigiinngitsunik Illunnguup taassuma oqaqqissaartarnikuuaanga soorlu: Arlaannik soqutigisarnik sammisaqartillunga sammisaqaraanni soorlu uanga guitari pinnguarisariga. Sunaluunniit ilinniaraanni pikkorissorsuanngorsinnaavutit, pisarnikuuaanga taamanna. Allat masterinngorfigisinnaavat. Wow. Tupigusunnikuuaa. Aamma ilaat suliaqartillutit eqiasunnak ulapporillutit suliaqartaruit taava piumaneqalissaatit. Soorlu inuusuttuararsuunngorlunga Hotel Arcticimi misiginikuugiga. Suleqatimma maakkassatut pilernuttarnikuuaanga. Uanganikkut ilagissavara, naamik uangaana ilassara. Taamani pilernuttarnikuuaanga. Taava illu Jonathan attakkuma illoraat. Nuannersorsuaq tukkugaangamalu arlaannik sammisaqartittarlunga. Ilakka ulapittut ikiortarlugit. Aata toqummat aanaalu napparsimalermat anga Jonathanip attakkullu paarinikuuaanga Sarliamut pinissama tungaanut. Taava Jonathan ikuallappoq 3-mi. Sarliamiikkallarama. Taava Jonathan ikuallammat attakkut tamarmik ajunngillat. Qujanaq. Nikkuliinnguup saqqummersitai isiginnaaraanni illut isaasalerlugu inunngortillugit titartartarsimavai qalipallugillu. Oqaatigisaatummi titartassallugit qalipassallugillu nuannarisimaqai. Meeraaqatigisimasaatalu tamakku eqqaamalluarpai. Asasara Nikkuliinnguaq nalliunnarni pilluara. Qujanarlu saqqummersitsinerni maani peqataasinnaagama. Meeraagatta ilagisuaannarpakkit. Angajoqqaama ilaanni killilertarpaanga taanna ilaginngikkallarniaruk. Nalunngilara meeraqatitsinniit allaanerujussuusutit kisianni immikkoortinngisaannarpakkit. Assorsuaq ullumikkut ulloq ilinnut pingaarutilik. Assorsuaq eqqarsaatinniitippakka aanakkutit attakkutillu. Takorloorpara aanat tamaaniissagaluartoq oqaaseqarani nipaarsaarluni pilluarujoorluni. Assorsuaq taakkua aamma eqqarsaatinniipput. Nalunngilara aamma nuannaartussaassagaluartut. Taamaallunga ilissinnut iseqqaartalerama pulaariartorlunga sukkulaammut. Iseruma aperissuunga: Naamik Nikkulinnguaq, sinittarfimminiippoq, oqartarpoq anaana. Sinittarfimmut iseruma. Igalaasaani. Imannak. Nikkulinnguassuit, ingaanna oqaluukkiga. Uangalu oqaluussaani isigisaqarnanga. Eqqarsaataanillu pulasinnaananga. Aalateriguni, aalateriguni. Kina aalateriviuk? Kigusiinnaq tassa. Paasiartulerpara, nå, illunuku oqaluukkai. Nuannaarpunga assut maani Taseralimmi saqqummersitissinnaagassiuk. Qujavunga aamma. Neriuppunga ullunnguit atorluarumaarit. Takorluunngisaannarpara taamanna illit maani saqqummersitsiumaartutit. Meeraanitsinniit massakkumut takorluugarinngisaannarnikuuara. Angorusutatit anguniartuaannarpatit. Taamaalluni sianerpoq. Arnaaq, Japanimukalerpunga. Sulisoqarnaak tassami Nuummut arlaannik sungaagami, alakkaagaangami sulisoqartarami. Suu, kisimiillunga kiisami. Taamaalluni. Arraa, Nikkulinnguara sulisoqassagaluarputit. Naamik, ajorunnanngilaq. Aamma tassa Japanimiippoq. Tullissaani sianerpoq. Tysklandilialerpunga, sullutit. Kelly Family-kkut koncerteriartulaarniarikka. Tassa. Ilimaginngisaannarnikuuara. Nammineerlutit. Illoqalerlutit. Nammineerlutit pisinnaalissasutit. Kisianni takusuaannarpara anguniagaqarusussutsippit tamakku pilersittarai. Pilluarit. Aamma, en, to, tre. Hurra, hurra, hurra.